Wel, dyma fi Lawrence, dwi am Biwmaris ar y safle bws achos dwi wedi gweld ar yn salon yma achos dwi'n dal i'w chwilio am hyn. Ia, achos dwi ar y ffordd i gwylio gem. Ffoc, dwi'n chydig bach o'n hwyl. Iawn, oce, wylach dy wedyn, wel, gobeithio dwi'n mynd i gwylio gem rhwng Cymru a Norben di Affrica. Dyma pam dwi'n gwisgo Chris yma, felly, come on Cymru! Na chdi, glob? Ia, dwi ar y ffordd. Bob anodd, unwaith un ac gael unwaith o bwgar oel a donol mertho doel o episodes and go, desig, na chdi, dwi'n mynd i stopio gwrando achos mae gyntaf nhw gen. Nath ti sgwr? Gan i weld, aros. Nath ti sgwr. Bron iawn agos. Ola Cymru! Byddwn rhywun sgorio cael os da chi eisiau. Tyd yma! Cymru deg, di Affrica, 12. Felly... Na! Penalty, ydy? Iawn ta! Hwna di penalty i Cymru, felly, golon Dan Bica. Gobeithio os bydd Dan Bica yn mynd i sgorio penalty. Wel, ddim y penalty. Mwyn bod yn sicr bydd Dan Bica yn gwneud y dawns Macarella. Gan i weld, come on! Da iawn! Hei Macarella! Hei Macarella! Come Cymru, gobeithio os bydd Cymru yn mynd i sgorio rais. Danny go, Danny. Come on! Bleid, cymdewaith yn o gynta. Come on! Gyntaf rwan, achos sgwr torfynol ac y gyntaf yw Cymru di Affrica 12. Ar rai ohono, wel dwi'n meddwl y grein yna os bydd di Affrica yn mynd i sgorio mwy, neu os bydd Cymru yn mynd i wando yn Norben di Affrica. Achos beth ni'n gobeithio gweld, os bydd Cymru yn mynd i gyrraedd di Affrica a wedyn pasio'r mewn gyda hanner rhwng Dorfynol. Cynwyr Norben. Felly, Cymru o gobaith lot o gyfnogwyr yn y glob am eisiau wneud, am eisiau gweld. Felly, dyma da ma nhw'n eisiau gweld. Oce, penalty arall i Cymru a gyfnod y hanner. Felly, bydd Dan Bica yn gwneud Macarella dant. Macarella! Cyn gicio ac yn sgorio penalty. Macarella! Wel, gobeithio os bydd Daniel yn mynd i gwylio hwn, achos mae'n y grwsio! Yes! Mae chwaraewyr Gymru wedi gwynorio chydig yn yr araf yn cael ar draw. Ac y Springboks yn indio mewn ac ennill y tir pan pethau'r gyd. Dogs, yw'r ysgrifennu gyffredin? Fod nawr yn ôl y llall i ennill hwnna. Na! Di Affrica yn dygwyr, Cymru yn Come on, Dan Bica! Rydych i sgorio penalty os ydych chi'n cael amser. Felly, rwan, gynnewch i gwneud y dawns Macarella. Come on.
Come on, Dan! Oh, you don't know the puppy on Creo? Oh, dear. Come on! Come on, come on, boys! Come on! Ydwch chi'n gallu neud o? Yay! Come on, Cymru! Come on! 10 munud, dyma'i gyd, ond mi fydd e fel oes i'r chwaraewyr ar y ca. Dim ond 10 munud i fod i mewn i'r Cymru'n dorfyn o. Come on, Cymru! Dyma mae'n neud mor dda. 10 munud i dod! Come on! Come on! Thomas Francis, Dim ond gallu gwylio rhaid o achgan o lygo. Come on, Cymru! Oh, no! Wel, dyna ni. Dyma ddiwedd ein gobaith o gyfer Cwpan y Byd rygbi pan nath ni wedi colli yn erbyn di Affrica 23 pwynt i 16. Fucking gwerthus ydyn hynna. Felly, ie, da ni wedi colli yn y byd. Dwi'n sori hwnna bod pawb o'n eich di yn symudol hefyd yn dod. Newid gêm i pêl-droed. Dwi'n gwybod, mae Carwan yn iawn. Mae gen i ni pêl-droed nesaf. Ti'n gwybod be? Dwi'n methu disgwyl i weld am pêl-droed a bod y nesaf yn Ffrainc, of course, ar gyfer European Championship, of course. Ond o wel, Carwan. O, ni iawn. Ie, na chdi. Gosan am Cwpan is ramilan o data to video is in sonalon foriog o hoig in nam bodog foriog is mart. Mi Cymru foriog is. Okay, tara. Tro nesa.